Niba mutegeeri wa Weru TV nontu bwa kwithirwa kiotana na uni ki mubango jwa mikarire ya Miru. Ana twithira tukelakia Mumiru, Kimiru kiakie, mantu arabwithakia, aratabwithakia, na mantu yangi ya maingi okoni Miru. Ntuku iru arimbi tukwariria, turairia utanwa kwa mwana o mwiyu. Ni mbetwa Phineas Imana. Na ntuku iru ari twina akuru bathatu bara batwatia kuelewa mantu. Yani nkona ni akuru bonthe ngwitikia utiu ati na kimenchu kuu, baina mantu amaingi muno ya utwira. No mbere piu twina mukuru Limiri Nabea, uria akethira aitwatakia kuelewa mantu ya. Twina inyongi, nyawe no Nabea Geoffrey, uria atati kinya akethira aitwatakia kuelewa mantu ya ukonie utana kwa mwana mwiyi, na ringi twina Ntolingera Silas, baba bonthe bakethira baitwatakia kuelewa mantu ya utana kwa mwiyi. Na tukiambiria na uwe mukuru Limiri, ngwite Limiri kenda ungi mwita Ntonabea. Mwiyi mbere ya atanwa, i mantu yariku abatire kwithira akiingia? Mwiji riria ambiririe kwenda gutanwa, ikwathithagua akuru bonthe ibakaraa nthiguru bakamba kumenya uria nthuki ya mwiji uria ikethira ikari. Na riria mwiji ambiririe kwenda gutanwa, nthuki iria ikinyie igiita ria kwenda gutana, akuru ibakaraga nthi, bakauga, "Igiita riri tugatana ana." Na ana baria riria bambiririe kwenda gwita gutanwa, mwiji nacokaga, ageeta akaruga nchobi, ageeta nthaka, nthaka ikeeja nja, cieja igetikirua. Na akuru bambite ukara nthiguru bagetikiria ana bao bakagita atia? Bagatanwa. Kwi gintu kingi gietagwa ntuto. Ntuto jau igwitwa ntuto, ni ambaga kuthithua kiri akuru ntuto erigwa, betikiria, aciari betikiria gutana, mwiji naruga nchobi, kithiri kimwe ageeta nthaka nja. Nthaka cikamwitikiria, nikenda nwa akenda gwita kuromba into, etite utano. Igiita riu riakinyira au uu, rikenderea nandi na gwita kuromba into, aina inya nkungugu, athithitie nkungugu na amijigia bwega kabisa, akambiria nio gwita kuromba into ki ndugu ciao na kuromba mathaga. Nandi gwakara na njira jeu. Nandi na irio riu betikairua gwita utanwa, na igiita riakinya riawe riria ria gwita, kuria baumaga bageta inya nondone. Ageeta akajukia nondo. Bagaciaka. Ikwari na kamucitari karia iama. Kamwe inya ntori nkera uria akomba kweresa bubwega, aria uria kamucitari kau kari. Nikenda nandi bagetikiria. Ntolingera no utwelese mutaratara yu? Akuru ibakaraga nthiguru mbere athiria kwa mwiji umunene ukwenda gutanwa, akuru bakara nthiguru, bakamwitikiria bari aciari. Bathiria umwitikiria bari aciari, nawe akaura, akathithia nchobi, akamenyithia nthaka ciao ati nakwenda gutanwa. Na athiria kumenyithia nthaka ciao ciamwitikiria, igiita rigakinya, akajukia nkungugu kuri miti ejiagua igetwa nkungugu, akajukia, ageeta akiromba mathaga kiri ndugu ciao aria iri na mwirigene, na eejagwa mathaga mwanka ntuku ikeeja gukinya iria kiatho gikomba kuringua ni akuru. Kagiita kau, kiatho kiathirua kuringua ni akuru, gietikirua, ibakinyaga igiita, ntuku yathiria gukinya iria bagwitikiritue ni akuru, nthaka igeeta ikagira mutaani. Bagira mutaani, athiria kwija nja, igwataragwa mukuru umwe ni akuru bangi, kiri uria uri kinoti mono, uri nja iria itikumba kwaga gintu giki kana kiria kingi, niwe wararagia mutaani. Ntuku iu mbere itirakinya, kirarire Nthaka ikarara. Nibo mutegeri wa Meru TV nontu bwa kwendelea kwatana na uni Phineas Imana ki mubango jwa mikarire ya Miru. Ntuku ya rwari turairia mantu ya rutano rwa mwana umwe ita ria karaya, bura yethira yekarika na ita iriku na itumi ikiku, na iyo mantu tukwithira ntuku ya rwari tukiariria. Na nkiambiria nawe, Bwana Limiri, mwanya jwa rutano rwa karaya na rwa, kana rwa Imenti na Tiania rwari rwiku? Gutari tabauti. Tabauti i gintu kimwe. Tabauti i rutano no rumwe. Na mikarire yonthe miuthire no imwe. No imwe. Na mithithie yonthe no imwe. Aria gwika tabauti i gintu kidogo tu. Nako kaniro gakau ti gagai gakanene. Ni igita riria baria baethirwa baitana abo nyomba baeka, bajukia ngaru jee bageka biiji amwe. Biakare gukara amwe, indi biaja gwitwa bigeeta utano bigiita nyomba ciai. Mwanya mwanya. Mwanya mwanya. Cietu nacio ta twerawa twake. Ndibite iria mwiji. Uga nandi riria utwirirwa ukeja ugaka kwenu nja, na ukamithithia bwega. Nandi riria wakara kwija gwitwa riria muugi jujire kwinwa jwa inwa, ikuu ukeja gwitwe. Kwa nyakwe gwitigwe nagwe, na ikuu ugatana ucokue oku, ucoke oku. Oku. Nandi kwina tabauti au. Indi mikabira yonthe kunyua nchobi, kuthithia mantu jonthe no ki? Na nduga no umwe. Na rutano no ru. No rumwe. Na mithithirie no ii. No imwe. Nandi kwaanua, na kinya kwaanua baanagua kwao mwanya mwanya uu. Indi ni igita riria gutari, igita riria gutari mwiji akija kujukua, baa bethara bakite amwe. Nandi biji bikakara amwe, bikeja kwijirwa amwe, bigeta bikija gwikwa kwao. Riu witikirirue nthaka, wetikirue na aciari utano, ugaka nyomba eku gwengwa. Na uthithie mantu jaja kwenda, akenda ugita kuriria, na uthirie uringwa ira weta, ugicoka, ukaringwa ira kairi, wacokua nyomba eku. Nyomba imwe yaka, nwe aichiakaira, kana kakairwa ni ng'ina, kana ni ata kwakarika? Mwii ari gukura, ari ukinya gutanwa, nwenga gwaka nyomba ewe. Yes. Akonania gukura. Na riria amiakire amiti au, irio twetaga gukatuika gwikua muntu mutano ucio rutere ruru, akieleza rutano rumwe na kimiu kimwe. Kionthe. Indi akwetha kwina tabauti ka batwi rutere utigania, biekawa amwe. Lakini na nyomba, na mwii akite nyomba kwao. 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 Lakini arwira ya nthuki, bie ya nthuki abere gukura yaka amwe, ira ikeirua ni ari ba irio, ekuna yari baikia irio guntu kuriku. Mwanka ria akinya ita ria wita atia? Ria utano. Angi nao, iruterene ruru rwimbo, i mwanya mwanya untu kirarire ki kwetu uti kirarire. Lakini watana mantu atuthithagia uti mwanya na kirarire biende mwana ndwimbo iria twita atia? Twina uti tabauti. Kinya nini. Uti uti tabauti na rutere rwa Kimiru. Kiria kiari o mbere. Ari, no umwe. Kwina mantu jamwe yethera yakibwithua ita ria mwii ari uku utano, na kwi mantu atetikirite kwithira akibwithua mbere kaita kau kethira kaikinya. Jaria biiji bigitanwa, nteto iria bathithagia ni iria bathi ni akuru kuthithia tathithagia kwenda kwawe wengwa. Kethira ni mwiji witite gutanwa, kuri na nthaka ciao iria akaromba neetikirue. Kuri na athiria gwitikirua, agakara ari wathone bwa nthaka na uti muthaka uringi kwenda kumuuria untu akuthiria kugura na kithiri gia nchobi kiria aruire. Nthaka uticio iringi kwenda kumuuria untu kairi, uu ari na nkungugu na kuriria na uti mantu jangi. Na tukiakiuwe, mukuru Geoffrey na Bea, mwiyarikia utano na abatanairwa kinine kwanu, ibao bamwanakia? Ngicokia mukuru wa kueleza kiwetu, mwii ari ukura kinya gwita gutanwa, kwi mantu jaria mbere we araboragua ni akuru, kuri irumi ethira ibarumanite, ibarumite ari, ibarumite kinya irumi bingi, ibarumite birarumana ithiri, ibieta akuru akatiira bikworua bionthe. Na bieta biorua, nirio riongwa nindi rira betikiragua baikuthambua mwiri uria na barumanite bikuurua ni akuru, irio betiragua utanwa. Kwari mantu mbere ya jamaingi, jamaingi ara baumba, utu witaga gutanwa aina makosa na ibakaragua mono. Na bakoragua ciuria na batukana na akuru, bakiuragua burathithia bu, burathithia bu, bakathamba buru. Ibaruma, bia ibiaruma nginya iri ba nthuki oo, ibiarumana nginya, baruma nginya nthaka, na ibietia bikorwa bionthe. Akuru iboragia bionthe, mwana aeta ai muntu sawasawa, aita utanwa. Akiuma aruna aita utanwa, akethira i muntu kilia, uti kirumi kiri mbi. Na inakio kinya kiri. Ii. Kuri angi, uu anthi gugwitigwa, igwitigwa bwega mono, nontu riria mwiji etite utanwa ntuku igutari, igwetaga kuringua. Muga neeta akuru ibaumaga bageta kwa muga. Bageta bakaringia. Kuringia kuria uu nao nkwigua akigweta Kuraga mburi. Ii, nandi kuringia, kenda berwa kiatho iri na gwakara atia. Nandi bagetikirwe i muga uria gwita ngugi iu. Nio aana bakanairua mantu jamaingi, atikeja gwita ikinyangite na mantu ta jau. Nandi jo akuru betaa baboria muntu akara iji uriku. Nandi na gigwetu naku ki baba, ka mwiji etaga kwathwa, na natwi kirarire kiainawa mwiji akathwa, na kirarire akinairwa. Ukainirwa kirarire wethwe na matu ukagita atia? Nandi nthaka iria iri nkuru nontu ugatana uju bati ugukira, bakwira mantu jongwa jaria jakugita atia? Jaria jakari. Na nyingi wauma naria ukuruka nyomba nweragwa jangi gwe nthaka. Mwanka ukauga jaria jario na jaria gwokumenya.